saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩw'o nĩ saa sya vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Wĩkwatĩonĩ wakwa kana kĩwĩoo kyaku kĩendee o nesa kũvikĩĩa vau twavika masaa ma vilingi wa maũvoo, ngũmanyĩthye kĩla kyakĩtĩka mũno ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba na nthĩ yonthe. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na ũmũnthĩ nĩ wa kwambĩlĩlya wa matukũ 7 mwei wa kana mwakanĩ wa 2025, na kwa oyu twamba kwona amwe katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Spika wa mbunge ya Kitui Kevin Kinengo kũkũlya kanisa ũvoye ngwatanĩo kauntinĩ ĩsu. Ndongoi ya ala anini Masakũ MCA Ndawa kũweta ona avetwa mwanyanĩ ũsu aendeea kũthũkũma na Wavinya. Mũnene wa athũkũmi ovisinĩ wa ngavana wa Masakũ kwathana kĩla mwene nthĩ nũkũthũkũmwa. Na mũsili mũnene wa makoani kũweta mũvĩa wake wĩna kĩvalũa kya kũtũngĩĩa mũĩkĩĩo wa ũthũkũmi kwĩ ene nthĩ. Vilingi wa maũvoo. Ũla ũkũalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda, na no tũneenany'e kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ yonthe ya mĩkũmũkanĩlye. Twambĩe, spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui Kevin Kinengo Katisya nĩwakũlya kanisa ũvoye ngwatanĩo nthĩnĩ wa kaunti ĩsu, na kĩla ũvonge ũithũkũma wĩa waw'o o tondũ katiba kaeleetye. Ayĩtĩkĩla kana vena ngusanĩsyo syĩthĩĩtwe vo katĩ wa mbunge na ũkava wa silikalĩ ya Kitui, Spika Kinengo nĩwaweta kana kĩu kĩyĩsa ũsiĩĩa ũthũkũmi wa mbonge ii ilĩ kũtwaĩĩsya ũthũkũmi. Lina Mũsangi nũkũelesya. Ũneenea wodinĩ ya Kyusoni Mwingi North, spika wa mbunge ya Kitui Kevin Kinengo nũnawetie ta vethĩĩtwe na ngusanĩsyo nthĩnĩ wa mbunge na ũvonge wa executive, ĩndĩ aweta ti kĩndũ wĩthĩa kĩtambaĩkĩte ũthũkũmi kwĩ mwene nthĩ va Kitui. Ve vandũ ve na nguũ na mateng'e. Wĩsa kwĩthĩa katonyee na mateng'e na kwĩna nguũ. So tũvoye wĩsa kwĩthĩa ve na grace. Na watu enabling grace nĩtumasya wĩthĩwa perfect, ũkwĩthĩa na strength, yeah? Ũkwĩthĩwa na ũseto, syĩndũ ii syonthe, na inĩsĩtwe ũkwata enabling grace. Kwĩanana nake nĩ kana mbunge nĩyĩthĩĩtwe ĩvĩtũkĩthya budget kĩvathũkany'o, aweta nĩw'o wĩa wa kũĩkĩĩthya kana ilovi ila syĩ nthĩnĩ wa budget ii syaũthũkũma mwene nthĩ ta wĩa wa ũvonge wa executive. Nĩ kũvĩtũkĩthya budget, na ũkweli nĩ kana aheshimiwa maitũ, ma MCA maitũ, nĩmavĩtũkĩthĩtye budget ya Kitui County. Ũla mũndũ athũkũma nĩ ngavana na timu yake. Na yu ngavana endee kũthũkũma, MCA o ũkunĩkĩla ũthũkũmi wa ngavana. Athũkũma naĩ akua vanu athũkũma naĩ. Kũu mbaitũ, mwashtukia kũkwona kũte ndawa sivitalĩ kana malelo ti maseo, mwĩkavũe katonye mana, na nĩmũtete kwĩthania kũũnĩa kwake, kana mũvũe Mwange mana, kana Ndagara, kana Deputy Speaker kũla kwokia Ngwĩthe West, nũseo tũweta ũkweli. Kana MCA ndeke na andũ. Malĩlĩ ũno suo akaamũa sukulu ĩsu nĩkwakwa kĩlasi, suo awetea vano, ikyakwa. Ena kĩnandũ. Akaamũa suo nĩwe mbithi aweta acha vaa mũkwama. Na mheshimiwa ũkungoisya kwa tũnene. Ũko no amwe kwĩte tingi pina kũthũkũma. Ĩndĩ MCA wenyu Katonye ndana vinya ũsu. Very short time, kijana mdogo within 32 years akachaguliwa kuwa speaker. For the first time upande wa Mwingi kupata kiongozi wa rank kama yake. Si ni jambo la kujivunia? Sasa sisi tukiwa pale, mnataka watu wa hapa Kyuso, mnipatieni nafasi ndio nikuwe mzuri sana, niende niandike signature ya kuimpeach Kinengo kesho. Mnataka nifanye hivyo? Mnataka tuimpeach Kinengo? Sisi lazima tuhifadhi kile ambacho tumepata. Manake wale watu wengine, hata senator ilienda Kitui, hata gavana ilienda Kitui, the only thing that we have, ritho rimwe ta rĩa bikibiki, twĩna Kinengo ũyũ ara Kitui. Hakuna MCA wa Wiper. It's only me. Na hawa wandugu waliketi na wakaona ninaweza kuwa kiongozi wao bungeni, kuwapanga, kuwarudisha, ndio tuweze kupitisha miswada yote ya kutoka kwa executive, and you have been doing that. Lakini kukawa kuna vita mingi. Bishop, tafadhali nakuomba utuombee. Nũndũ twĩ vano tũ represent County Assembly ya Kitui. Ithyĩ kĩndũ kya mbee, Speaker nĩwe wĩthĩawa mũnene wa mbunge yitũ, nĩtwaĩlĩte kũthũkũma nake, tũmũkwatĩte kw'oko, Na kya kelĩ, tũi support ngavana witũ ũla wasakuiwe na andũ ma Kitui, nĩ kenda ese kwĩthĩa nĩwaendeea kwĩanĩsya manifesto yake na manifesto itũ ĩla twathie andũ maitũ. Kwoou andũ maitũ ma Kyuso, ũsu nĩw'o wĩa ũla tũendee kũthũkũma vala kaũntĩ ya Kitui. O ta ũu nĩwawetie kana amemba ma mbunge sya kaũntĩ mayĩthaa na kĩnandũ kya maendeeo, weta mayaĩle ũtũlwa mũtĩ maendeeo maema ũvikĩĩa mwene nthĩ. Nĩ kumana na kĩĩ vala yũkũlisye kanisa ũtetheesye kũvoya ngwatanĩo nthĩnĩ wa kaũntĩ ĩĩ nthĩnĩ wa ũthũkũminĩ woo. Kwoou nũseo ma MCA na ngavana maũthũkũma kwa mwamba. Na kĩu, Bishop, ũu eshimwa ala manene maweta, endeea kũtũvoya. Wĩsĩ ũu mwaki ndũkĩthongwa. No nĩsĩ no mwĩw'aa maũndũ me kũũ mĩtandaonĩ. Matonya kwosa kaneni, o ngima. Nyendi mũngima, yu mũnene wakwa. Ũko ona kana ĩthe akakũna, kekũna ĩthe. Yu mũndũ ũla ũikatonya andũ amakisema mamũsakũie. Ona mwamũkũna, andũ no mamũkũne. Ndele kũmũkũna. Nakwa yu kwĩsa kwĩthĩa nĩwanzakũie, nditĩkĩla kũmũkũna. No ũseo twĩthĩe na ngwatano. Na Bishop, ngũkũlya ũtũvoye. Nĩnamũkũlya ndaĩanĩ sya Klĩsto, na nĩnamũthaitha mũtulye ndu nũndũ wa kamwana kaa, eka nĩkete kamwana nũndũ nĩ mũkũũ yu, nosa ndeve ya myaka, speaker, boss wakwa, nosa ndeve ya myaka. Kamwana kaa mũtulĩlye ndu kũla kwĩ Ngai, nĩ kenda nyota yakwa ĩendee na kũng'aa, na vaa kwenyu Mwingi North mũendee na kwĩthĩa na nyota sya atongoi. Kũripota vilingi wa maũvoo kuma Mwingi ya ĩũlũ kaũntĩnĩ Kitui nĩ Lina Musa. Ndongoi ya ala anini mbungenĩ ya kaũntĩ ya Masakũ na ĩngĩ MCA wa ward ya Matuu Judas Mbili Ndawa nĩwamatavya nguthu ya ma MCA ala meũsukumĩĩa kũvetanga kana kũmũvetanga mwanyanĩ ũsu ta wĩyũmbanĩtye kwosa na kwĩtĩkĩla kĩla meũmũsamĩa. Aiweta wĩa wa ndongoi ya ala anini mbungenĩ ti kũleana kana kũkita ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaũntĩ. Ndawa nĩwatũla mũtĩ mũyumbe wa Mũvoko Patrick Makau, aiweta ta we wĩthĩĩtwe aisukumĩĩa kĩĩ kwĩsĩla nguthu ya ma MCAs aa. Ndawa nĩweevĩta kũthũkũma na silikalĩ ya Ngavana Wavinya Ndeti nĩ kana maendeeo moneke kwa andũ make ma Matuu, aiweta vai kĩndũ kĩĩsa ũmũvĩngĩĩsa. Ben Mũsaũ nũkũelesya. Kavindanĩ kaa kwĩthĩĩtwe na mũaanĩko na ngusanĩsyo mbungenĩ ya kaũntĩ ya Masakũ ĩũlũ wa kũmũng'uthũla spika wa mbunge ĩno Ann Kĩusya kuma kĩvĩlanĩ, ndongoi ya ala anini mbungenĩ ĩno Judas Mbili Ndawa eweta muutĩa ũyũ ta ũmũvikĩie kĩvĩlanĩ kĩla wĩkalĩle. Aingĩ ma amemba ala ũtongoesye maisama kũmũvetanga mwanyanĩ ũyũ, ũndũ ũla Ndawa ũkũweta ũimũtelemya kana kũvũvũany'a mũũngamo wake. There is a lot of pressure kuma e mbungenĩ nthĩnĩ kwa colleagues syakwa, kuma o kyamanĩ na kuma outside. Na nendaa ũmũnthĩ nĩ make clear, nũndũ nĩĩw'a pressure ila syĩvo nĩ sya Ndawa ndaĩtĩmba ai support silikalĩ ĩla yĩ ovisinĩ. Nĩenda kwasya kana ĩla nakũnĩwe kula na andũ ma Matuu, mangũnĩie kula na mambĩa, "You must work with the government of the day." Na andũ ma Matuu comes number one. Any other person who comes, euka number two, number three, number four. Na number one, who is the electorate, gave me a very clear instruction kana I must work with the government of the day. Na yu nenda kwasya kana kwĩmba nĩ leader of minority does not say nĩ lazima kĩla kyaetwe mbungenĩ nga oppose. I've already gone through our constitution from chapter 1 up to chapter 18, the last chapter. There is nowhere in that constitution vaĩtye kana the leader of minority should always oppose. Na yo ngwendaa kwasya ala meũmbĩa ndiaĩte madi support silikalĩ, maende kativanĩ mambonie nĩ kĩvengele kĩva kĩla kĩasya leader wa minority aĩte kwĩmbwa ai oppose. Ndongoi ĩno nĩyaweta mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mavoko Patrick Makau ta we ũkũsukumĩĩa kĩĩ kwĩsĩla amemba ala ũtongoesye kũu aimũtũla mũtĩ. Ndawa nĩwaweta ve na vata wa syama sya kĩũteti ikanenga atongoi ũthasyo wa kũthũkũma vate wendi wa syama. Na nĩngũthũkũma na ngavana Wavinya na ayumbe ala manyuvĩtwe, especially mũmbunge wa Mavoko, nũndũ wetete thĩna w'onthe nĩwe ũkũtũmĩa ma MCA ala angĩ nĩ kenda manange ĩsyĩtwa ya ngavana, nĩ kenda one mwana ũndũ ũkona 2028, 2027. 27 namwĩa nĩ ya Ngai. Wewe fanya kazi yako National Assembly, wacha sisi tufanye County Assembly, wacha gavana afanyie wananchi wa Machakos kazi. I'm ready for any eventuality. Ala meona Ndawa akauma kĩvĩla kya minority, Na wakilye, nĩenda ũmũtavya ndeto sya w'o, hiyo ni ndoto ya mchana. Mimi nitakaa kwa serikali mpaka serikali ĩtethye ũla wayo, nakwa nĩtethye ũla wakwa. Ũvoo wa 2027 ũsu nĩ wa Ngai. Vai mũndũ wĩsĩ kana tũkemba ku 2027. But as of now, as of now, nyie ta minority leader, nyie ta Ndawa wa Mbili, nyie ta MCA wa Matuu, nĩ lasima nĩthũkũme na silikalĩ. Mbili Ndawa nĩweevĩta kũendeea na kũthũkũma e mũamba na ngavana Wavinya Ndeti vate kwelelũka nĩ kana ene nthĩ ala ũtongoesye makwate maendeeo. Ũndũ ũla ũnũkwasya kana Ndawa ndaĩte mbai support ngavana Wavinya, nĩenda ũkwĩa hiyo ni ndoto ya mchana. Nĩendeea na ũsupport ngavana kwĩ sua, kwĩ mbua, kwĩ matu na kũilyĩ ata. Nũndũ ũsu nĩwe ũkwete county cake. Na we ũkwete kavyũ ka kwaa keki ya Masakũ. Na nditonya kwĩwa aĩ ndikathi vala ũĩ, ndikamũsavoti project syake. Kĩla institution yĩ na wĩa wayo. Aete mbe nĩ proposal waĩle mwĩtũkĩthye mbungenĩ. Ndina kĩtumi ona kĩmwe kya kwasya tiivĩtũkĩthya. As long as nasisya ngwona kĩndũ kĩĩ nĩkĩatĩĩe kĩla kyaĩlĩte. Ii sya maana mathi ũthũkũma na mũsumbĩ ũla ũkwete keki. A good example is Machakos constituency. Te ma chama kĩmwe cha maendeleo Chapchap. Mheshimiwa ameenda kufanya kazi na UDA. Nũndũ ĩkyo kĩna mũsumbĩ. O ũla ũngĩ aendie ũthũkũma na UDA. Ĩla mũi ũthũkũma na mũsumbĩ, itu mwĩmbĩa ndikathũkũme na ngavana, nyie mwenda nthũkũme na. Mwenda ngate mbũi syakwa no kũthũkũma andũ ma Matuu. Nenda ũmũtavye ndeto sya w'o. Kyama kĩtũnenge mwanya o naitũ ta andũ takũnĩwe kula, tũdischarge our mandate. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Na ĩndĩ MCA Ndawa ekũlya kwani mwenda akate mbũi syake nĩ kenda athũkũme andũ ma Masakũ. Easya kana aendee na kũthũkũma na ngavana wa Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti. Tũsonge na mbee. Mũnene wa athũkũmi nthĩnĩ wa ovisi wa ngavana wa Masakũ, Lawrence Nzau Ngovi, nĩwamaĩkĩĩthĩsya ene nthĩ ma isio sya Oldonyo Sabuk na Kyeleni kana silikalĩ ya kaunti nĩkũkotheesya maũndũ ma maendeeo isionĩ ithi. Kĩla Ngovi waaleana nakyo nĩ ũteti ũte na matunda kana wa ngavano. Aiweta kana ene nthĩ isionĩ ithi nĩmaĩvaa koti na no nginya makwate maendeeo vate kũmavathũla. Boni Mũtĩsya nũkũlivoti. Vala Ngovi neenaa nthĩnĩ wa kĩlungu kya Matũngũlũ kĩsionĩ kya Oldonyo Sabuk nĩwaweta kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩkũatĩĩa mavata onthe ala ene nthĩ manengane mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ na methĩĩtwe maisukumĩa. Yale mambo mmenena yote nimeyasikia, na kwa sasa tutasema yafuatayo. Kwanza niwashukuru watu wa hapa Oldonyo, nimeona mko na amani. Ile maneno tulikuwa tunaelezewa tukiwa kule kwa ofisi ni maneno ambaye haikai kama nyinyi. Mimi nimeona amani ya kutosha hapa. Ile kitu iko, Kenya iko huru. Tunaelewana ndugu zangu? Na watu wakisikia mambo haiendi sawasawa, watu wanakusanyika vile mnakusanyisha, alafu mnakuja na memorandum of understanding vile nimeona mmefanya. Mbaitũ, andũ ala mwĩtie haki yenu mũikembwe na wia mũthenya ũmwe. Kila wakati kama mnaomba haki yenu, mkuwe waangalifu kabisa. Mkuwe kama wanaume vile mmekaa. Sio sawa sawa? Lakini ile kitu nasema, msijaribu kuharibu mali ya ndugu zenu. Ile mali saa ile mnaandamana iko hapa, sio ya Ngovi. Mimi sina duka hapa. Ile duka iko hapa ni ya Sonko na ule mwingine. Msijaribu kuharibiana gari zenu. Mimi sina gari iko hapa. Ile mali iko hapa ni ya ninyi watu ya hapa Nduru. Kwa hivyo wakati wote mkiketi kwa amani na muongee mambo yenu vile mko hapa, serikali, hata serikali kuu itafungua masikio na itaanza kuwasikia. Tunaelewana? O ta ũu aiweta kana maũndũ ma malelũ nĩmeũnewa ũito nĩ silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩthĩwa ne thĩna mũnene isionĩ ithi. Kisema vile nasema, hii ni amri ama hii maneno nasema ni maneno ya mdomo wa gavana wenu Wavinya Ndeti. Sema vile tunasikizana na hao watu wamesema, mkikuja mnakata barabara, mnawacha barabara kama mchanga iko loose, hiyo mambo inakuwa ni kama shamba. Hiyo ni maneno ya haki. Ile kitu gavana anasema ni barabara zilimwe na barabara ziwekwe murram, barabara ziweze kudumu, tusifanye barabara kwa haraka. Ni ukweli. Kwa hivyo Senga, najua tuko wakati wa msimu wa mvua, hii mwezi wa nne yote najua iko na shida. Andũ maitũ nĩenda mũhakikishia mũtumia kutoka amri ya gavana. Mwezi wa tano yote, barabara Cheleni, mwezi mzima na kuweka lami. Hakuna shughuli hapa. Wananchi wa eneo hii, ni walipa kodi kama wananchi wengine mahali pengine Kenya. Na hii barabara ya kutoka Tala mpaka Garissa Road imekaa kwa muda. Tunaomba gavana, kwa maana ni kilio imeliliwa hapa saa hii. Wewe uinue simu yako, uongee na rais wa nchi hii, hii barabara imalizwe mara moja. Kwa sehemu zingine za nchi. O tondũ nĩ mwenda ngavana wa kaunti ya Masakũ wasukumie kwaĩlw'a kwa kĩao kya Ndũnyũ Sambuku na mũno kwĩkĩwa mataa, kũola syĩko sya ũsangili na ũvungũlu wa mũuo ila ikũsĩwa vaa masaanĩ ma wĩoo. Ile mambo ingine nimesikia mnasema na ni ya maana sana, hata serikali kuu inataka kusikia hii mambo. Mara kwa mara tumesikia na tumeona kwa runinga zetu. Watu wamechukuliwa kutoka Nairobi, watu wamechukuliwa kutoka Kisumu, they end up hapa kwa hii mto. Hii mto, gavana wetu, tunaomba, na kwa maana niko hapa, watu wetu wa energy wakuje hapa Ndũnyũ tuweze kuweka hiyo bridge mara moja, tuweze kuweka taa zetu ndio tuwe na mwangaza ya Ile mambo yetu watu wetu wanasema ni mambo ya haki, na hakuna njia mbili. Watu wetu ni walipa kodi na wanalipa ushuru, na mimi tuko pamoja na hawa, na najua gavana tuko pamoja kwa hii. Hii taa ya hapa kwa hii bridge iwekwe ndio watu wetu waweze kupata mwangaza. Kama ni mtu anakuja na madhumuni mbaya, anaonekana kwa umbali. Ĩngĩ wĩtaa kana mĩvango yonthe ya maendeeo ndyaĩle ũkony'a maũndũ ma ũteti, na kĩla kya vata kĩnene nĩ mwene nthĩ kũthũkũmwa vate kũingĩanĩw'a na ateti kana kũete maũndũ ala mate na ũtethyo kwĩ mwene nthĩ. Sio wakati wa siasa. Hata mimi leo sikuja na siasa. Nilikuwa na siasa kwa mdomo wangu, lakini nimekata kwa maana sikupata siasa hapa. Mimi mambo ya Mule sitaki, mambo ya Nzola sitaki, mambo ya mambo sitaki. Mimi nilikuwa nimetumwa na gavana mambo ya maendeleo, na ndio mambo nimekuja hapa. Mimi ni kama chief of staff, mimi sikuja kwa mambo ya siasa, mimi nimekuja kama mfanyikazi wa kaunti, na nimetumwa na nimepewa amri ile nimekuja kufanya. Wakati wa siasa vile mmesema ukifika, si tutakuja hapa tukuje kulingana. Kaũntĩnĩ ya Masakũ, Matungulu, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Twambe kuma Ũkamba vanini, twambe kwambata kũya Nairobi. Mũsili mũnene wa makoani Mwandu Martha Koome nĩwavithũa kana mũvĩa wake oyu wĩna kĩvalũa kĩnene kũtũngĩĩa mũĩkĩĩo wa kĩũthũkũmi kũla kwĩ ene nthĩ. Aiweta vena ene nthĩ aingĩ mena mokũlyo kũkonĩa ũthũkũmi wa asili ma makoani na athũkũmi ma koti, na no nginya mathianwe na maisũngĩwa. Koome nĩweevĩta kana mũvĩa ũũ wa ũsili wa makoani nũkũnĩte mũũngũ ũlũsani ũthũkũminĩ wa maovisaa make, na no nginya ũthũkũmi wa maovisaa aa kĩla ĩvinda ũatĩĩae mĩao na kũnenga ndaĩa aki ya mwene nthĩ nthĩnĩ wa kĩla ũsili. Ben Mwaka nũkũlivoti. Or administrative. CJ Koome aineena kavindanĩ kala wavingũa kĩkalo kya asili ma makoani kotinĩ wa ĩũlũ, nĩwaĩkĩĩthya mũvĩa wake oyu wĩ kĩthiminĩ mũno kũkony'a ũsili wa makoani, wĩthĩanu wa ũthũkũmi na mĩtuo ya athũkũmi, na no nginya vethĩwe maũsũanĩo maliku na moalyũku manene. Concerns have been raised not only about the timelines and quality of our service delivery, but also about the integrity of a few within our ranks. We as judges find ourselves on trial under public examination for how we manage cases and serve our court users. This scrutiny is a moment of reckoning and an opportunity for deep reflection and reform. Koome nũumanĩa mũtuo wa kũendeea kũkũĩw'a kwa ũsili makoani nĩ kĩvathũkany'o, aiweta kũthotheete vanene ũthatu wa ene nthĩ na mũĩkĩĩo nthĩnĩ wa ũthũkũmi wa asili ma makoani kũendeea kũtheea. Frequent adjournments not only delay justice, but also contribute to growing public frustration and erode confidence in our courts. Mũsili ũũ mũnene wa makoani nĩwalũmĩlĩĩlya ungu wa ũũngamĩi wake, vayingwa ũlũsani mwĩtĩkĩlye kotinĩ, na ene nthĩ nĩmaĩle kũlivoti syĩko syonthe ila meĩsilĩlya kwĩthĩwa ikonanĩtw'e na ũlũsani wa athũkũmi ma koti. We are also grappling with renewed allegations of corruption within some of our court stations. These are deeply concerning and we cannot ignore them. I want to state once again, unequivocally, the judiciary is a corruption-free zone. And as we all know, and we have pronounced it in many of the forums and even in our framework, we have adopted a zero tolerance policy to corruption, and we are determined to enforce it without fear or favor. To reinforce our institutional integrity, we are rolling out court integrity committees across all court stations. O na ũu wĩ o vo, nĩwenda asili ma makoani na maovisaa ma koti malũmĩlĩĩlye ũthũkũmi kwĩsĩla nzĩa ya mũtandao ta nzĩa ĩmwe ya kwaĩlya ũsili wa mĩtũkĩ wa makoani kũla kwĩ ene nthĩ. It is equally important that we look inward at how we as judges can leverage on technology to enhance the administration of justice. Technology offers us tools that can improve efficiency, transparency and accessibility in our courtrooms. We have already seen significant strides through online filing and virtual hearings, which have made it possible to continue delivering justice even in the face of challenges such as the COVID-19 pandemic. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin na Mwaka. Nĩ saa 3 na ndatĩka 51, kana saa 4 itiele ndatĩka 9, na twamba kũthi ũthyũmũonĩ mũkuvĩ. Na endete ũthyũmũonĩ, ũtũmani ũmwe wa mũtongoi Pato yasya pamoja ngalĩko sya Kahawa Sukari, atongoi ma Kitui nĩ kyaũ kĩmasumbũaa, masumbũaa kĩnengo katĩsya nĩkĩ, na nomo makũkita Kalonzo na aumĩte ku. Menthatasya mũno mavĩndũe tavia, nayo Kalonzo aume Ũkamba na ethyũũka Kenya ta wa Mũnyoro amanthe kura, nayo Akamba mayosa ivandĩ nĩ kana twĩkona kura itoyĩka, na nengĩ ve asaliti aingĩ vaa Ũkamba mavĩndũkĩe kana tũmetae watermelon. Tũkathi vaasa, maũvoo mbeange nĩmokĩte. I, Mwai Kibaki, declare that the Constitution shall be the new Constitution of Kenya. Kĩla nthĩ yĩ mĩao yayo ya mĩtongoesya o tondũ katiba kaeleetye, na ve mĩao ĩtongoesye nthĩ syonthe kwa vamwe. Ve ũvathũkanu katĩ wa aki sya mũndũ na ũthasyo wa mũndũ. We nĩwĩsĩ kĩvathũkany'o nĩ kyaũ? Mũkamba nĩ mũndũ mũĩ mũno, na ndeto imwe wakũnĩkĩla kwa ũliku syĩthĩawa syĩ nzũanĩe mũno. Mũndũ aũtavĩtye ũkungĩlĩtye ũvĩvyenĩ, wĩvithanĩtye na ũseki, kana wavĩtwa nĩ matũ kũasava, mũndũ ũsu ethaa akwilĩlĩte kĩthiminĩ na akamanya no aũteeye wia. Na nũndũ ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa, twĩvundĩsye ĩũlũ wa mĩao kĩlungunĩ kya ũsili. Wĩ nakwa Carol wa Mũtiti saa 12 na ndatĩka 40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya va kana twĩkaĩle ũũ ithi mbaĩ ya ĩmĩ. Thĩna yu va wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata. Lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Ĩembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩ weania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, Nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe wĩthĩ, nũndũ kĩana. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie, nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie, nĩneethĩiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa. Etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nĩwe ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kalivũ twende na vilingi. Makivu atano na ala matekiwe nyara nĩ ikundi ĩkũne mũũngũ ya Al-Shabaab kauntinĩ ya Mandera myei ĩlĩ mbĩtu nĩmaĩkĩĩthw'a kwĩthĩwa makwatĩkanie na nĩmeũtũngwa kwĩ endwa moo. Minista wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen aineenea kauntinĩ ya Mombasa kavinda kala wambĩĩsye ndambũka yake ya maũndũ ma ũsesei kauntinĩ sya kĩsũanĩ. Nĩwaweta kana kĩĩ kĩvikĩiwe kumana na ngwatanĩo katĩ wa mũvĩa wa ũsesei na ene ianda kĩvathũkany'o. Minista ũũ nĩwamaĩkĩĩthĩsya ene nthĩ kũkitana na makundi ma kĩũng'endilĩ na ala methĩĩtwe mainyamaasya ene nthĩ vaa Kenya. Angelina Musee nĩ livota witũ wa kaunti sya kĩsũanĩ. Aineena ĩtina wa kwambĩĩsya ndambũka yake ya maũndũ ma kĩũsesei kauntinĩ sya kĩsũanĩ, minista mũvĩanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nĩwaweta kana kũkwatĩkana kwa makivu ana ala matekiwe nyara nĩ ikundi ya kĩũmamai ya Al-Shabaab nĩ nzikayo sya mũvĩa ũũ na ene ianda kĩvathũkany'o maũndũnĩ ma ũsesei. We have very good news that our chiefs that were abducted in Mandera have been released and they are now in the hands of Kenyan officials, and they will be arriving home anytime soon. This is very good news based on collaborative efforts. As I announced before, that as a government, we decided to work together with the community and to work with the county government of Mandera and the local community, and this process has borne fruit. We will be commenting further in the near future, once our chiefs are within the country, and we'll give you even more updates on the progress and what we are doing. Minista ũũ ĩngĩ nĩwakathĩa vanene maovisaa ma ita na ala waweta kana nĩmasangĩie vanene kũkwatĩkana kwa makivu aa na ala oyu me mokonĩ moo na nĩmakũvikĩĩa kũtũngwa kwĩ endwa moo mĩtũkĩ. The thing that many Kenyans need to know that is that our country is safe because there are men and women who are making great sacrifices. The fact that we don't discuss threats of terrorism and Al-Shabaab and so forth every day does not mean that our country is not facing constant threat from these elements. It means, it's actually, the real meaning is that the men and women who have gone out there working in the field, especially along our borders, are doing a fantastic job to protect the rest of us. Kavindanĩ kau, minista ũũ nĩwathana kana mũvĩa wake nũvikĩĩa kũminana na makundi onthe ma kĩũng'endilĩ na ala methĩĩtwe maimanyamasya ene nthĩ isionĩ kĩvathũkany'o vaa Kenya, vala wonekaa ayumya ũkany'o mũvyũ kwĩ ateti ala methĩĩtwe maimatũmĩa na kũmanenga vinya makundi aa. The security situation generally in the country is safe. We are stable as a nation. We are the best in terms of dealing with our security issues. You know that the challenges that have been in the coast region for many years and as a country as a large is dealing with issues of gangs, from MRC to the Panga Boys. And once in a while or in a particular season, you will see a resurgence of gangs in the region, and that will form strongly part of my presence here. I have been briefed by the security team, and they have already told me some of the things that, interventions that they need us to do at the national level, but also what they are already doing in this area to make sure that they contain this problem. Minista ũũ na ũla wambĩĩsye ndambũka yake kĩsũanĩ ya maũndũ ma ũseseĩ nĩwathana kana nũkũvikĩĩa kũmethukĩĩsya mavata ma ene nthĩ maũndũnĩ meũkonĩa ũseseĩ na kwosa matambya ala maĩlĩte. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Silikalĩ ya kaunti ya Makueni kwĩsĩla mũvea wa kĩsomo nĩyambĩĩsya mũvango wa kũnenga alimũ ma sukulu sya ECDE kĩsomo kũkonĩa lĩu ũla amanyĩw'a ma sukulu isu maĩle ũnewa. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Makueni, Lucy Mũlili, easya mũvango ũsu na ũla matetheanĩsye na mũvea ũte wa silikalĩ wa UNICEF wosetwe kũkitana na mowau ala makwataa syana nũndũ wa kũkosa lĩu ũla waĩle. The most affected counties in this country are in the ASAL regions, and that is for obvious reasons. So those counties are a priority for UNICEF, and so the ASAL counties are the priority counties as well. These are professionals, and we are saying that this is a profession that can be taught by both genders. So we are encouraging our male counterparts to also show up and get into the classroom. Government, we have those plans, but at the moment, because of budget, bado we cannot commit ourselves. We have those plans in the future. We are still developing hizo concept notes so that we can feed the children in future. But at the moment, our budgets cannot allow. So for now, I will encourage parents to learn about good nutrition so that they feed their children well, and even feeding your children with eggs kama inapatikana from time to time, maybe once in a week or twice if you're able. Ve na vata mũnene wa silikalĩ nene kwĩsĩla kwa mũvea wa ũiiti kũkwatĩanĩa na ataalamu ma ũseũvya wa ndawa sya mĩtĩ kana herbalist nĩ kana kũtetheesya nthĩ ya Kenya kwĩthĩwa ĩtonya kwĩseũvĩsya ndawa. Ũu nĩ kwĩanana na mũtaalamu wa maũndũ ma ũseũvya wa ndawa sya mĩtĩ Jackson Muli, ũla waelesya kana silikalĩ nĩyaĩlĩte kwosa mwolooto ũsu na mĩtũkĩ ĩvindanĩ yĩĩ nthĩ ya America ĩtangaasĩte kũveta ũtethyo woo maũndũnĩ ma ũiiti vaa Kenya. Dan Mwongela nũkũelesya. Kena na Jackson Muli, ũla nĩ mũtaalamu wa maũndũ ma ũseũvya wa mĩtĩ, ũsũvĩi wa mawĩthyũlũlũko, nĩ kana ĩvindanĩ yĩĩ silikalĩ ya nthĩ ya America ĩminĩte kũtangaasa kũveta ũtethyo woo maũndũnĩ me kĩvathũkany'o ma ũiiti, ve na vata wa silikalĩ ya nthĩ ya Kenya kwĩsĩla kwa mũvea wa ũiiti kũmantha nzĩa nzaũ sya ũseũvya wa ndawa, ta kũkwatĩanĩa na ene nthĩ ala mena ũtũĩka wa ũseũvya ndawa maitũmĩa mĩtĩ. One message I have to pass to the government is that through the research centers, because we have been noting that when you go to some research centers, you find that you have given a certain herb for that examination and all that for testing, but somebody may decide that this one, this research belongs to me. And out of that, that person gets lost. Or maybe some people feel that this one would be, the people who are using the conventional medicine, they feel that, well, I think this one is a problem. This person will become a problem, will become a threat to us. So we don't want that to be passed on. And so there are so many barriers, yeah, which are making us herbalists not go very far. Because I feel that with the herbal medicine, we can develop ours, we can grow, and we can also be a tourist hub. People coming to learn and also people to get treatment. And they also support those who are doing, it is an enterprise whereby people are helping others. Ovo nĩwendee ũthuthya ene nthĩ ala mena ũtũĩka wa ũseũvya mĩtĩ maendee na ũkwatĩanĩa vamwe, na weta kana ĩvindanĩ yĩĩ ene nthĩ aingĩ nĩmaminĩte kwĩveta ũtũmĩinĩ ũsu wa mĩtĩ, na aingĩ moo makanyamaa. Challenge is people have become too modern. They feel that they cannot be treated using herbal medicine because they say that it is more traditional. People are putting a lot of cultures in it, so they feel that they cannot be treated by that, and people are suffering more. because they feel that they cannot be treated by such people. They feel that the aged people died, they passed on, and these young people cannot know that. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Mũnene wa maminista Musalia Mudavadi nĩwaweta kana nthĩ ya Kenya na ĩlembeta ya Africa syĩna ĩvuso ĩseo ya kũĩmĩĩa ndaĩa katĩkatĩ wa amũika. Aineenea kyathĩnĩ kya kũvingũwa kwa ũmbano wa Africa Exchange Convening mũsyĩnĩ wa Ilovi, Mudavadi easya yu ĩvinda nĩvikie ĩlembeta ya Africa kũtũmĩa malĩ ĩla yĩ nayo kũkitana na kĩtau kĩnene kya ũlũsani nĩ kenda kwaĩlya mathayũ ma ene nthĩ. Here in Kenya, our rallying spirit is Harambee, a slogan which means pulling together, adopted from the chant used by the Indian immigrants during the construction of the Kenya-Uganda Railway at the turn of the last century. This gathering of minds and hearts comes at a momentous time when the world is experiencing significant shifts, presenting challenges and opportunities that compel us to redefine how to empower communities across Africa. For far too long, we have relied on donor-driven community support models that, though well-intentioned, reinforced dependency rather than promoting self-sufficiency. The moment is here to ask ourselves, how can we support beneficiaries to lift themselves up and chart their future? Africa has long been a recipient of philanthropic aid, but time has come for us to recognize that aid only provides temporary relief that is not sufficient to transform people's lives. The reality, as we have learned from a famous Oriental proverb, is that give a man a fish and you feed him for a day, but teach him how to fish and you feed him for a lifetime. The cutback on aid by the United States and the planned reduction in aid budgets by the United Kingdom and several European countries underscores the urgency of our conversation here. While international support remains valuable, Africa must now leverage its ingenuity and partnerships to bridge the gap between its needs and available resources. Vau nĩvo tũvika mũthya, na ndaumaalĩte maũtũmani elĩ ve mũndũ ũkasya Mũtongoi TV ndawa e sawa ona oke kyamanĩ kya Wiper. Kya kelĩ awetete nĩ ĩũlũ wa mũyumbe wa Mavoko easya kana ndaĩle kũkwata kĩvĩla kya ũngavana kauntinĩ ya Masakũ, na akaandĩka maũndũ amwe ila tũsyĩtaa allegations kana maũndũ tũte na ũĩkĩĩthyo wamo. Nakyo kĩtumi na kĩla vau Mũtongoi TV kĩla kana kaye lĩu kwoo, kwani kwoo no kwĩ lĩu. Mbesa ii siũtũmĩka kũthooa lĩu Makueni syaĩlĩte kwaka ilasi sya ECDE, nũndũ Kĩlome na Kibwezi West kũi masukulu meanu. Nĩ James kuma Makongo, ngalĩko sya Kaiti. Mũndũ ũsu aneenela ngewa ya kũya Makueni mambĩĩsya ĩseso ya kũvundĩsya alimũ ma ECDE ũndũ wa ĩseso ya kũnengane lĩu kwa amanyĩw'a ma ECDE kana nursery schools. Vau nĩvo tũvika mũthya, nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Sharon Ndinda athula maũvoo aa kwa nzĩa ya meko ũnĩ kwakya. Tweekĩwa yĩ twĩthĩane kĩlungunĩ kya Amũka kwambĩĩa mwendonĩ wa saa 1 sya kwakya nginya saa 3 kĩokonĩ, na ũnĩ kuma saa 2 nginya saa 3 twĩthĩwa na MCA mũsakũe wodinĩ ya Kanyangi nĩ kũya Kitui Rural, na o ĩngĩ nĩwe mũkũni wa Mũtalisa ngalĩkonĩ ya ala aingĩ, majority whip, mbungenĩ ya kaunti ya Kitui, Mheshimiwa Boniface Katũla Mũkwate. Isu nĩ sya ũnĩ kwa oyu, tiwa nesa kĩwĩo kya kwaĩla.